Like what you will be in the future depends on what you are doing today. Icyo uzoba muri kazoza giterwa n'icyo uriko urakora uno munsi. You let pour in blood for your country, dogs consume for free. Ureka gusesera amaraso igihugu, imbwa zikayanywera ubusa. Amarere nyakubahwa Buramatari Kiseke, tuzanye n'ibonezima harimo imifuko 166. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara amahoro kuri twese, muteramishi wacu, Tubiyage Media. Ngobona yabere, ngondaba ku mubiri, ngobona yakeni, ngondaba ku maguru, ngobona yabuzi, inagikiroberi kegahebanye. Turafatanye, yagerageje komando, turafatanye. Burundi bwacu, gahugu keza, sagwa amahoro mu bawe, abana bawe bose wabyaye, utekanirwe, utunganirwe, gahugu kacu, umutima wa Afurika, abansi bawe bakanibona waratembye niwatembagaye, iyakuremye irakubona. Katika teretswe n'Imana, kadahenukwa n'umuyaga, ese agatutu kawe Burundi, kw'isi yose ntaho nagasanze. Mu gitondo izuba riserutse, ubwiza bwawe ntiworaba, ku mugoroba inka zitashe, Imana iruruka ikaguhezagira, gahugu kacu k'iteka murekira. Nyakubahwa Buramatari, twebwe umuryango w'abasatizi b'akarere dukwiye Uburundi bwose, tugizwe n'intara zitanu, amakomine 28 agize Uburundi. Tumaze kugendera intara zine kuva habaye indinganizo shasha. Twahereye mu ntara Gitega, turagenda turafasha ku bitaro, tuhira abagwaye n'abandi batishoboye, tukabaha ibifungurwa n'amasabune yo kumesa. Turagenda mu ntara ya Bujumbura, turarihira abagwaye bajya barapfunguye mu bitaro kubera mikoro make, tukabarihira abo tuba dushoboye, abo bagataha. Turagendera intara ya Butanyerera, naho nyene kandi turarihira abagwaye bashika batanu. Tuvuye Butanyerera niho namwe mwiyumvira kino gikorwa cyo gutanguza ibiro vy'intara nziza ya Buhumuza. Hariho umuvuka ntara, nyakubahwa komiseri Mukoko Edouard, asanzwe ari mu bagize umusatirizi. Umuryango w'abasatizi b'akarere niho yavuga ati: "Nanjye mu ntara mvukamwo ndipfuza ko umuryango w'abasatirizi b'akarere mwomperekeza, nkazogenda turi kumwe namwe." Rero natwe, nyakubahwa Buramatari, twaragamburutse, turabwira abasatirizi dusanze turongoye, turabatera akamo yuko dufise kino gikorwa cyo kuzogendera intara ya Buhumuza. Twarashoboye rero ubwo dushoboye twegeranya igiseke, kandi icyo giseke si gito, ni kinininya, kiranaremereye cyane. Reka nsabe abo twagendanye bakizane. Murabona ko ari uruboho ruremeye cyane rwose. Nyakubahwa, fasha tugitange, nyakubahwa, tugishikirize. Ngo mumfashe kwakira. Iki giseke tuzanye kigizwe n'isima, harimo imifuko 166. Iyi ni intango. Turabona ko inyubako ikiri hasi. Ejo cyangwa hirya y'ejo, ngira n'amahirwe nawe usanzwe uri umuryango w'abasatirizi b'akarere. Ejo rero cyangwa hirya y'ejo mukabona ibikorwa byatanguye kuduga, muradusure mutwikoreye ko umuryango w'abasatirizi b'akarere tuzogaruka, turabibasezeraniye, mpaka iyi nyubakwa iheze. Turamutse dushimira abavukanyi beza bari mu mugwi w'abasatirizi b'akarere, tubashimira, tubakengurukira ko twese turimo kugira ngo tubandanye duhagarara ibyo nyene turimo. Imana ntibahezagire. Iki giseke mudushikirije turagikengurutse byimva mutima. Natwe turabemereye ko tuzokwama tubana namwe aho muzoba muriko muragomba gushigikira n'abandi bantu bari ku bikorwa by'iterambere. Ikindi rero twabamenyesha by'ukuri nyene isima turayikeneye rwose, na cane cane ko aha mubona kugira dutangure ikizofasha gushigikira iyi nzu, icyo nokwita umushinge nyamukuru, icyo bita mu rurimi rw'igifaransa radier générale. Iyo nayo ikaba idusaba imifuko y'isima ishika 4850. Murumva rero yuko urugendo ruriyo, ariko turashima intererano abenegihugu bamaze iminsi batanga. Ngira ngo mwabonye ko ama fer à béton turiko turayegeranya, nayo nyene ayazoja muri ico ndiko ndavuga akaba azotwara hafi miliyoni zababa 500. Murumva yuko urugendo rukiriyo, ariko turiko turazegeranya. Dusaba rero ko abenegihugu mwobandanya mwitanga, mugatanga iryo tererano twabasavye. Twabahaye gushika ku itariki 30 z'uku kwezi kugira ngo abatarisuganya bisuganye. None rero mudushikirire abatashoboye gushika hano, bababwire yuko twakengurutse. Tubasaba kandi ko mwobandanya mutuba hafi. Murabona yuko igikorwa kikiriye. Mwana mushobora byose rero ibakomeze, yongere ibakomereze umutima w'urukundo n'umutima ukunda igihugu. Hanyuma nejo ubundi nitwabahamagara muzotwitaba. Murakoze, Imana ibahezagire. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera, ramba, tsimbatara amahoro kuri twese, muteramishi wacu Tubiyage.